A dyma ni nôl i'r de, yr adran B i ddala Megan Lewis yn rhoi'r gerdyn coch i Sandy Anderson ac gorau o'r Ebol Tair blwydd. Thistledown Madison yw hwn. Wedi cael ei fagu gan y march Thistledown Arctic Air ac allan o gaseg o enw Thistledown Corn Marigold. Dyma'r llun gyntaf wedi gweld Megan yn disgwyl yn hapus ar dewis. Sandy Anderson wrth gwrs yn ddyn sydd yn magu A B. A diolch amdano fe, ynddo fe. Tipyn o lwyddiant yn y sioe yn yr adran A. Odi glei ag yn yr adran B. Thistledown Madison. Cerian lapping fyna ni dangos. Ni ddangos e. Cerian a'i gŵr Gareth yn paratoi ar gyfer Mr Sandy Anderson. Mr Sandy Anderson yn eistedd yn yr eisteddle yn gwylio bore yma. Fi'n siŵr bod e'n falch iawn. Lle welwn ni ryw ddawns bach nawr wrth bod ni'n mynd o'r gwmpas. Mae'r ail gerdyn goch mae Thistledown wedi cael a Sandy yn enillodd Ebol blwydd ar A yn yr adran A. A mae'r enillydd cyntaf yn yr adran B. Y dosbarth oedd, yr eboles neu adfarch tair blwydd a'r gorau oedd i atgofio Thistledown Madison. Mewn dwylo, Ceri Lapping, Gareth i gŵr wrth gwrs. Wedi yn ei gwaith da yn paratoi pob batrwn o geffil Cymraeg i'r perchynog. Ei gwaith da fyd. O'r dosbarth, yr ebolesu tair blwydd, y gorau oedd i'r perchynog Sandy Anderson. Yr ebol tair blwydd hyn, Thistledown Madison. Da iawn chi. Property of Sandy Anderson, Thistledown.